deuxième set. Les gars, c'est téléphone, 10 mètres. L'équipe de France, c'est encore une
Pas moi chaque fois. Allez, rapide, rapide, on relâche, rapide. Boule, boule. Bien fait, bien fait. Remarquez-nous.
la profondeur. Sors le trop. Avant les personnes Mais là, il n'a pas. Jeanne, il n'a pas. Ils veulent l'avoir. Oui, c'est ça. Et ils veulent l'avoir s'ils jouent avec le Forum en décembre. Troisième. Allez, rapide, rapide, joue-le, dis-le, lève-toi. Allez, vite.
Allez, le bloc! Poussez! Poussez terre! Toto, ça fait pas connu. Allez, Ben, à toi. Allez, vas-y. Il a mis notre côté, c'est la même. Allez, dur, dur. Il va sur la ligne, là. Regardez là-bas.
Les Roumains durs, allez! Sur le ballon, c'est pour ça, ça sert à rien. Ça sert à rien de se le mettre à... C'est bon. Je fais pas les cravates à l'âge.
Jérôme!
Allez, dur de ces cages. Rabis. Allez, Romain, c'est à toi, allez. Allez, vous êtes fort. Allez, Allez. À gauche. Parce qu'il m'a dit qu'il voulait aussi essayer de sélectionner pour faire le Queens, je crois.
c'est bizarre. Mais ça. Il tombe le ballon. Il a tombé. Il a tombé le ballon. Bien Toto. Le chrono. Les cartes. À corde. Putain, il fallait Sur la place, il est plus de
mais ça va arrêter. Ah, si personne suit. Allez, dur, dur. C'est Bernard là-bas. Donne. Encore là-bas. Let's go!
Poussez les gars, Sylvie, allez, on lâche pas. Tu as mon problème. Il est chaud pour l'AMR. Il demande le ballon depuis tout à l'heure. T'as le temps, prends le temps, t'as le temps. Voilà. Allez, défense, allez. Allez, Romain. Il faut tenir, il ne faut pas laisser le point. Il ne fallait pas qu'il arrive, est arrivé. Départ, C'est vrai que je fallait pas le voir.